Aglalaok, iluto na pinakbet agdabagoong na agiwa ka iti tarong laok kampay iti utong parya okra kada silin na pinakbet ay nagimas dayta wayo wayo umay kayo tamangan tayo bakbet ti Ilocano mga lakas karabasa laok kampay iti parya iyala ampay di palang na kinkamati na laok na wayo wayo umay kayo Ilocano wayo wayo umay kayo tamangan tayo bakbay Ilocano bakon no agriki apa nagugut iti kamote mangisaang sa agiway-way itinuagi nagaget ni Uncle Bernie natari pato iti dingwen pagulida na nasken tulado awan kanyanan bandok inadulat na asumalo uray maka sinitay iti pudon nagkaragkadalat na uray ada sa kubalit na ang pastorang iti panakainanana kasta ni Uncle Bertie sa lasumang bet na timelemen tapi kayat na rumang ay manapiyagi nalpas tirara kepin apa na biro pangyatanin alatiro tadandan panakapin If apay nangaliday na apagam nalpay hindi na amuam di presyo iti pagay ni Uncle Bertie di pa'y umisem na panpagatin nakiinumin yen ko na nasumulitam mo nagskrapin sumaranua pa nagkatalo Raep kitsikak at limatong doble pa'y presyo di apono awan pa'y ketinda ng brigasyon de gasolina iti padanog ni Uncle Bertie ng isaldang taltalo dinan sa amasakan tutim makelin iti pamilya tatay baro ng agpas-pasang kit ng asawan naglasak tipon kasal na bansa dito'y bansa ditangim nalakunan may sangahanip kaya kastan ni Uncle Bertie sa lasumang bet na Team 11 ayan nga rigat di man lang umang kaye at yan na buko ni Uncle Bertie iso pa yan ang pagpagkat sinalatiro madlawalo makaye at kamay sa amalip nakita ni Uncle
Gilberting nagkatugaw, hagdap ka pinagkamuling-ling. Awanin, hindi matalo, di na amin ang nalakot. Awan pa'y kenken, buwan at taripato. Bangon na wag dito na panagugot, iti kamote, iti sumangkat si Malibugak ni Uncle Bertie. Kagiti anak na, agrama na pupo na, nagranranada na pandinisita. Dakil nagpaliwan, kagiti anak na, piti ginagaget ni malatakin wana. Doktor ken abogada, iyang Gilberting aniyang atang brada. Kesa iyang Gilberting sa lasamang pet na di malibin, pintain at anak na apasare. Nalakonan, tidagdaganan, na pinagpaadal na, gamitan man siya na hindi balay na. Ngay karuba ang among katsuna, iyang Gilberting tatangtay suna. Aramidin na ti amin, dadatay nga anak na, ang subalit tayo kumamit pinkwanga. Ang subalit tayo kumamit pinkwanga. Apato na kamay mayat, makaay ayo, no tibig-bigat, mayat isem ko, takini-kini sa lumag tulad ko. Na minsan amalem aglablabaan, tay pato, ini may isang wana. Kimayagkap, anagdano pakpak, nagtungla-tungla punek, dito'y palanggana. Ay napalalo, iti surat ko, kaday ko'y tarakin ko apato, jak magawitan, iti pungtot ko, inlamaw ko, inlotok iti adobo. Adda tarakin ko apato, nakamay mayat, makaay ayo, no tibig-bigat, mayat isem ko, takini-kini sa lumag tulad ko. Na minsan amalem aglablabaan, tay pato, imay tisang wana, kimayagkap nagdano patpak, nagtungla-tungla punek, dito'y palanggana. Ay napalalo, iti surong ko, kaday to'y tarakin ko apato, jak magawitan, iti pungtot ko, inlamaw ko, inlotok iti adobo. Ay napalalo. Nung nateng ti pagtutungtungan, dito'y ilimiti kaadwan, tunggal baryo, iti kawayan, ado iti kay pagpilyan.
Basta nating awan ti problema, adu a klase ti makitam. At daparda siligan palang, bunga marunggay abaget galyang. Piksay kamote ken mustasa, tarong kamatis at dapay parya, at dabalangag ken karabasa, bugtot sa luyot at dapay okra, at tabungaw ubay ken utong, ngalngalunay kapatiti ken kwantong, uray pakakpatani ken uong, sibuyas bawang ken balatong. No kayat yu ti prutas at da dito'y ti mangga, at dabayabas ken santol agraman ti papaya ken pinya, at da sarkwelas kay mito abukado ken langka, lukpan lumboy ken adu akita ti saba. At daan sustansya ken iso ti taraon amang mangted salon at ken piksa ken dakkel atulong daytoy iti tunggal pamilya, iti naten ken prutas ket napnon vitamina. No naten ti pagtutungtungan ditoy ilimiti kaaduan, tunggal baryo iti kawayan adu itiin kay pagpilian. Basta nating awag ti problema, adu a klase ti makitam, at daparda siligan palang, bunga marunggay abaken galyang. Nasustansya ama makan, at dalaang iti arubayan, nagtitinulungan ti kada pamilya, tapno salon at kat maaywanan, gapong iti barangay nutrition, di da maumamang banbantay, mangay aywan ken mang tartarabay, ti salon at tunggal pumarangay, mangay aywan ken mang tartarabay, ti salon at tunggal barangay. Tintulo siya ti ag-asawa, pilyeto ti nagkakalaysa.
Lukas tanaro mabin bakit tingkat ibay-bayag ti umunit tamagagaranak namang kudit kay dati akam kamelek oray no na si pora na sulit oray angot na medyo nalaes isak mol ko oray no na kulbet kumot-kot dot ti imas na bakit no itirabi nakadilat no ti matigbigat na kaungap isuday tan bakit tay kunkunada bildan no inibildat nagunga di ka agbalaw taday tat na imas no nalitan nagalis anaapkat kagangaylaeng nakastatraman ti bildan no itibildan nagungap di ka agbalaw taday tat na imas no nalitem nagalis anaapkat kagangaylaeng nakastatraman ti bildan no kastan aro mabiin bakit tingkat ibay-bayag ti umunit tamagagaranak namang kudit kay dati akam kamelek oray no na si por anasulit oray angot nan medyo nalaes isak mol ko oray no na kulbet kumot-kot dot ti imas na bakit no itirabi nakadilat no ti matigbigat na kaungap isuday tan bakit tay kunkunada bildat no itirabi nakadilat no ti matigbigat na kaungap isuday tan bakit tay kunkunada bildat isuday tan bakit tay kunkunada bildat
Bulan anabileg, sikat mang panayen, ipating may arapas net. Iyarig mo teranyag mo, di ako pas adun mo. Nasalaw ni pateg, adi abubo. Oras na ti dumteng, tapno ni tarang karaket. Ti bilig ni ayat atartari patuwe. Panabok na ado, di ka pala natimbaen. Natibker kinapod mo, na usaragangin. Agar-aruyot ng tututot, napalit ang sumaltot. Samit kinimas na, kay kumot kutokot. Binting apagteptel, sa lapi apagwelwel. Anayimon ang piso, tapno di maidulto. Apay tiagasawa, no damdamo da nga ang kaidang. Rik na titunggal may sa ragaratsak dati ang patingga. Mabuangay ni aring-ing, kintin molding katapuana. Matanong dati punto, nga ako'y iyegda. Agar aruyot nga ang tututot, napalit ang sumalpot. Samit kinimas na, kay kumot kotukot. Pagdepel, sa labi apagwelwel. Anayimon ang piso, tapno di maindulto. Kasano tadamdamo nga akin na ti agasawa. Awan iti masayang, oras minuto sige man sulata. Oray termin agitang, wino panpanog masagrata. Oray agkut kutap-tap, agkut kakibaw sige lata. Agar aruyot nga tututot, napalit ang sumalpot. Somit kinimas na, kay kumot kutokot. Binting apagtepel, sa lapi apagwelwel. Anayimon ang piso, tapno di maindulto. Agar aruyot nga ang tututot, napalit ang sumalpot. Samit kiimas na, kay kumot kutokot. Binting apagtepel, sa lapi apagwelwel. Anayimon ang piso, tapno di maindulto. Binting apagtepel, sa lapi apagwelwel. Anayimon ang piso, tapno di maindulto. Anayimon ang piso, tapno di maindulto. Nilakay mo, ket nakainom manan. Taday panagnalag, diwer-diwer ang tuki-tuki. Agwala-walagas, agsarsari bagteng. Kumarkari, nga ako kapuka. Nilakay mo, di
porno mabarta tasumana o no isuntay makasangpa ipakat na pa'y imadi agalad na apa-apain na amin nakarubanan na minsan nga altaw simang pata na barta unang lano po sa ang kalkalong ijay kusina dumanayutom taawan ti sidana awan met kamin intriga na asweldo na ay nilakay mo ama Marta nga kasang-sangar di payot na nuisot pagbaga ang iso na pa'y di makapungtot sumipat kin tumibab isot maglaingan na nilakay mo ket nakainuman na tajay panagtanag diwer-diwer ag tugki-tugking ag wala-walakas ag sangsari bagteng kumarkari na ag tukapukha nilakay mo di porno mabarta tasumana o no isuntay makasangpot ipakat na pa'y imadi agalad na apa-apain na amin nakarubala ay nilakay mo ama Marta na kasang-sangar di payot na luisot pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot sumipat yan sumibab isang paglaingan na ay nilakay mo ama Marta na kasang-sangar di payot na luisot pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot sumipat yan sumibab isang paglaingan na luisot pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot sumipat yan sumibab isang paglaingan na Bumiyong anak tayo ay ako nakaang ama nung romansa ay nagdana kanayot na ngayablan bakit di pa magtina magsugwapo ako nadang karing na pangitay bambanti tas ar-ari itirabi Bumiyong anak tayo ay ako nakaang ama nung romansa ay nagdana kanay na ngayablan akil di pa magkita magsugwapo ako nadang karing na pangitay bambanti kas ar-ari itirabi anya nabis lang magmayakan abis lang anya nabis lang magdakelan abis lang anya nabis lang magdata
Manchi guwapo ako nada Karing napay tayo bang manti Kas ar-arya itirabiin Anya na bisla Nagmayatin na bisla Anya na bisla Nagdakilin na bisla Anya na bisla At gatanay umagal Nang sakitin di ablan Tayo salak ay maulawa Anya na bisla Magmayatin na bisla Anya na bisla Magdakilin na bisla Anya na bisla At datanay kumagal Nang sakitin di ablan Tayo bislak ay maulawa Nang sakitin di ablan Tayo bislak Nagkagagalas Sa luwadang tutoy ayat tatap nun di marasaan Tartari gagayang taraput nung ayat Tap nun awan dua-dua Itiragareksan Bukuling tatinaslag Nga arapaap Tap nun ayan taag Nanayo nawan bartap Tap nun ayan taag Nanayo nawan bartap Ada akong biyag ko, di ka nagpasuglod Ibalad nairot nga rakop mo Taagip mo iti, ipasabat ko Kinbuklin mani, ayat tinggetiro Uray adayuan, sikat mapanpanuno Tunggal rabi jak makaturog Asire kala kuma Kitan sadagakin ka Iti panagsubli di kan panawanin Ket intay tuloy relasyon na napalibig Sisipin ta Niyayat nga wanong masping Agregsita Anatalingin-ngin Ada akong biyag ko, di ka nagpasundod Ibalat nairot nga rakop mo Taagip mo iti, ipasabat mo Kinbuklod mani, ayat tinggetiro Uray adayuan, sikat mapanpanunod Tunggal rabi jak makaturog Asirig kala kuma Kitan sadagakin ka Iti panagsubli di kan panawanin Ket intay tuloy relasyon na napalibig Sisipin ta niyayat nga wano masping Agregsita anatalingin-ngin Agregsita anatalingin-ngin
Adapog awin ti bagbaro do agsarita daket kaslapod no kaadwan na meron ti nilulubo di da trabaho na di da matadala lumamandaran niya ingatan no ayaw pamit ti pangananay alis to da ama ayaban mamandong itan di paruan na takningan kaadwan na itan maparuti dayaan manubayan itan di baru yung katalo-talo nanti kaadwan na itan babarut pagbabarnikan manuitan di baruan na takningan kaadwan na itan babarut idayaan manubayan itan di baru yung katalo-talo nanti kaadwan na itan babarut pagbabarnikan di kaadwan na itan babarut pagbabarnikan. Si kantay kapintasan naglabasit day tarupam iday mo anaahitan sinukat ang pinaugadam buok mo anakulayan pintas niya aglaplapusanan tidakis nahan nga nilakay mo tiin kay sagsaganaan anmet nga tay makibibiyang luwiso ti pagragsakam uray payamin ken kakit na yunam sangulikot pa ekstensyonam angin ko maisarding mo kuman talakay mo walit liputam taiso tinangaklon kanyam iti bardang isit ka pailang ay maulawak sa win maulawak sa Mildred jakbeten mataros ang tingnay mo no analimet Mildred kunak no tay ka den ng asawa tiin ka ipatpatek at dalarot dyan dyan di ka paila amarmarnek maulawak sa wen maulawak sa Mildred jakmeten mataros ang tiktik na imo analimen Mildred unak nutay ka denden ng asawa tin ka ipatpatek at dalarot yan ka di ka paila amarmarnek si kantay ka baknangan ilaad at pagpalpala ilangam 24 oras ka nga online puro salbim karga na timeline kasunong nga tamat tay pamilyam limbay pulos sa mapagserbiyan kasta lang arudan meti o program balang kantis kanto bailang manang ko at dabay oras mo at tanangin bay tabyag mo maan ano nun nang isit kutil mo when no narasay takit kitay mo tinapatek may sat lakay mo tanang akong kay kasi bubuo papudawin day tapuso day tapintas sana punno papudawin day tapuso day tapintas anapudno Mildred Agun nga tawan tinaglabas ang sikat inay ayam Sa potato eh. si kalaan
Nagijay at haw-tawen ang umasikalan. At hunatawen di naglabas ang sikat tinag-inay-ayan. Sikalaan ipagduyusan daytoy ringan. Dito ka lalaw sikat isap sa bulan do'y mata. Wengkod mo ang sikalaan di na ay ayaten. Wengkod mo ang sikalaan di na ay ayaten. Oras na asyak ta'y umadayo, litli ka ayat tabulod ko. Rebeng na laeng nga inak beruken ta'y mabukudak kanayak na ikideng. Nupay na saen ngem daytoy amok adakes inta ar-aramiden. Jak maituret pay nga inak buyaen. Palagluana gapu kaniyak laen. Jak maitur no sa isutay sublianam pusukin riknam isut adaan karbengan. Awan titengel ko anang ikot ken ka no dilatoy ayat na inakin parik na. Diyan maibdur no sa emtila kamit to gapulang kenayat ang pinulot ko. Aglune nagbalinag ka naruko nagpaadipe isaan ko apupuko. Nupay na sa ngem daytoy tirumbeng amo adakes inta ar-aramiden. Jak maituret pay nga inak buyaen panaglu
luken to'y bagi. Nagdarati ka ngamin, no sikat ko'y buyae. Kas kaladong ke, magsisisip to'y bibig. Luken to'y bagi. Nagdarati ka ngamin, no sikat ko'y buyae. Kas kaladong ke, magsisisip to'y bibig. Aramin